Joto no phoing kaham. Bo khe tini oro Kantholpara. Aini mbaiknaha bai chung berai lai tong jao. Ang pho waiha pho no phai ya khou. Khe para nai dei. Ang no pho aidroih yo tui bere mi. Bo khe chini aini mbaiknaha, ai bini bsala. Bini mung khe Prodip hing ou. Khe o jangna bai khe Mizoram. Bo khe Mizoram side. Mizoram le. Bo to Longkai ya bane, obo Longkai. Ajana bai khe Mizoram. Khe boro chung aidroih yo berai lai mi. Chá ta nunglai pai ye. Joto takhu rao nrao pho nailai sra di. Kantholpara, chini Bru para. Chini Bru para ba ar nung ha na. Lama pho kroi khou, lama pho pai ya khou. Government chesta le khe ou, abo no asuh hu kabar ong souh ya. Abo ni bo panda wo chini Bru tongmo zaga ba lama kuhma pho no kaham krung khe ong ya. Kosto onglai pai jao, bazar nogor thanai, akhe tui pho no maithao ya. Gari bai se tui paipaima tong sra ou. Brao kosto khe ye chole paima tong sra ou.